Umthetho ojongene nokuthengiswa kwepetrol kweli uthi oovimba bawo basagcwele ipetrol yaye lonke ilizwe lingakwazi ukufumana. Kodwa ukunqongophala kwepetrol kwezinye iigaraji kuyaxhalabisa. Abaqhubi abaninzi kuthiwa bebegxalathelana bayithenga ngaphaya kokuqonda ipetrol ngeloyikisela ukuba iphele phambi kwethuba. We have not got any sense that there is not enough product in the country, other than the reasons that I've mentioned. So you then find other service stations that are now running dry because of panic buying. Ukanti isebe lezimbiwa namandla likhuphe umthetho omtsha ukuba akusavumelekanga ngoku ukuthenga ipetrol neDiesel ngeembombozi. We want consumers to be aware that it's prohibited. It came into law today. We are not yet certain how long it's going to be. Icandelo lepetrol kweli lithi libeke phantsi kweliso elibukhali imeko nanjengoko iindawo eziliqela eGauteng, KwaZulu-Natal naseMpumalanga zisanqumamisile ukuthengiswa kwepetrol.